I hunte tua tan ciang makaih Kha Siangtho minthanna le pahtawinate tang ta hen. I neih lai hunte tua Kha Siangtho man hong makaih ta hen. A sem nop bang hong sem ta hen. A bawl nop bang hong bawl ta hen. Mimal kim tung tua Kha Siangtho hong kipua ziazia ta hen. Khupbeng in awng in dawn tua ziazia. Jesu, Jesu. Satan, Satan. Hauhna, hauhna. Zawnna, zawnna. Khanlawhna, khanlawhna. Khanlawh lohna, khanlawh lohna. Melhoihna, melhoihna. Amen. Tua pen na tam lak pian vua le. Kideihsak hang ei. Lungdam ei le, vekpi in tu kik ni ei. Tuni i pai lam le ciah lam kibang lo in Topa'n ama hoihna tawh inn lam hong zuansak kim ciat ta hen. Dam lo hong pai mite a damsa in inn lam hong zuansak ta hen. Van gik tawh hong pai mite van zaksa in inn lam hong zuansak ta hen. Lunggim singim a hong pai mite lungnop sinnopna tawh inn lam hong zuansak ngiat ta hen. Nasep nei lote nasep neihna thupha tawh inn lam hong zuansak ta hen. Nasepna ah buaina khat peuhpeuh a neite na buaina a vengsa in inn lam hong zuansak ngiat ta hen. Khupbeng in i Topa nasepna dawn tuah ziahziah ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. Zanin ah khangno hun ah zong Topa kammal pulak theihna gupkhiatna thu ka na gen thei uh a, tuni in ah zong hun khat Topa hong gelsak kik ahih manin ah nakpi takin ah lungdam mahmah hi. Tuni zong kong lut phet lian le worship te in ah Jesu sisan thu hong gen lian in ah ka lungsim sungah tua thu gen ding hong suak pah lian hi. Halleluiah. Topa minthanna le pahtawinate tang ngiat ta hen. In ah tua ma in ah Topa min phatna, den a i pa in a cih dan in ah ka teci panna la hi a cih dan in kei zong Topa hong piak la khat tawh Topa min phatna hong nei nuam ing. In hih la pen kei suakta ing cih la hi in ah YouTube ah zong om khin in cin ah, ka teci panna la khat hi maw. In hong tuan tawh Topa min phatna hong nei ning ei. In music pen tu laitak Chisa Mawng kiangah ka bawlsak kik hi in ah man lian nai lo in ah, ahi zong a Pasian min phatna nei nuam ka hih manin ah a ngah zahzah ka na nget khat hi ei. Ka mawhna pan suahtak nang To Jesu'n singlamteh tung kei thuak ding teng hong thuaksak khin zo ta hi. Ka natna pan ka dam nang To Jesu'n singlamteh tung liamna paina hong thuaksak khin zo ta hi. Kei suakta ing, hong luangkhia sisan hangin. Kei suakta ing, lelna khempeuh panin. Jesu'n kei hong hum zo, Jesu'n kei hong tan zo, suaktate tung suahtakna ka ngah zo hi. Ka zumna pan suahtak nang To Jesu'n singlamteh tung kei thuak ding teng hong thuaksak khin zo ta hi. Ka zawnna pan ka hauh nang To Jesu'n singlamteh tung zawn a ngauna hong thuaksak khin zo ta hi. Kei suakta ing, hong luangkhia sisan hangin. Kei suakta ing, lelna khempeuh panin. Jesu'n kei hong hum zo, Jesu'n kei hong tan zo, suaktate tung suahtakna ka ngah zo hi. Jesu hangin a suaktat khinte hi hi. Jesu liamma hangin damna ngah khinte hi hi. Jesu zawngkhalna hauhna ngahte hi hi. Ka launa pan suahtak nang To Jesu'n singlamteh tung kei thuak ding teng hong thuaksak khin zo ta hi. pan ka zawh nang, Topa Jesu in singlamteh tung zawhna khempeuh hong ngahsak khin zo ta hi. Kei suak ta hi, hong luangkhia sisan hangin kei suak ta hi, ka lelhna khempeuh panin Jesu in kei hong kum zo, Jesu in kei hong tan zo, suaktate tung suahtakna ka ngah zo hi. Tu tengin Topa pahtawi ziazia ni le, halleluiah. Hong luangkhia sisan hangin suahtakna ngah khinte hi hang, halleluiah. Tua Topa minthanna le pahtawinate tang ngiat ta hen. Ina, dena siaten hong gen mah bangin KOC panin ah, gospel ngiat a hong zin hi ina, hun Hosanna ah zang khin, tua takteh, MZBC ah zang khin ina, For Life ah zang khin. Hih tawh kal lina maw. In, Pasian hehpihna tawh ka hun zanna mun khempeuh ah, Far East ah zong zan ina, thungetna hun va zang kha ina, ka hun zanna mun khempeuh ah hong kisam kik ahi ve. Halleluiah. Topa min phat ding. For Life te na khul sei bawl ding hi hang, July kha kal tawpna takteh ci ina. Tua takteh MZBC te na khangno hun a gel lo uh pen, humsel le Nipi ni hun ka zat vua le bangbang zong khangno hun zong hehpihna tawh hong zang hen ci hong sam kik uh. Topa min phat ding. Halleluiah. Ina, Far East ten zong zani thungetna Topa kammal tawm khat pulak kha ina, Sunday school program nei ung ina, tuate zong hehpihna tawh hun khat hong lutsak in cin, den takte zong, hun va zang ding ci bang ina, Topan hun manpha tampi tak hong gelsak ahih manin tua Topa minthanna le pahtawinate tang ngiat ta hen. Hih lai munah, ka lawm it mahmah Ti Khaipite maw zong om ina, koi a om a le amah pen. Aw, dena ka gal et et le mu zo lo ka hih tak ciang a, amah pen ken kum 18 ka phak ma Topa hong piak late khui khat na na bawl ngei ina, tua sungah aman zong, la nih khawng hong saksak ina, la lamah Topan thupha hong piaksak mahmah ka lawmpa zong hi. Topa mailam hong zatsak semsem ngiat ta hen. Bek tham lo in i pawlpi sungah, la lamah Topan, sanggamnu Ciang zani mu pan ina zong, hong zatsak ahih man angtang mahmah hang, i pawlpi hamphatna hi. Halleluiah. Ina tua lo, tang zong khuapih pawlkhat om ina kimu kha in, nakpi takin a nuamsa ing. Tua takteh ka suahtak mahmah khat pen, hih tunga thugen khempeuh a tamzaw Teizang pau bekbek thuatkhia i ciam maw. Tua ina hong suaktasak mahmah hi. Launa teng hong veng pah hi ci maw. Ina, den takteh music, KB tum pen ina hehpihna tawh di khi tawh hong tumsak ve aw. In, hun zong kicing khin del tai takteh ken hun tomno cik bek, hong lak sawm ning ina, Topa kammal Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Johan masa lian 1 a neu 7b na, ama Tapa Jesu sisan in i mawhna khempeuh panin eite hong siangsak hi. Hehpihna tawh ka nungah hong zui vo leh, ama Tapa Jesu sisan in i mawhna khempeuh panin eite hong siangsak hi. I thulu dingin ah, a vanglian Jesu sisan cih thulu guan nuam hi hang. Halleluiah. Tua manin ah gen ding khat om in ah, tu laitak Topa hong piak la khat ahi, Topa in thei cih, tun bel thuak zo kei kha mah ni, tun bel telsiam kei kha mah ni cih la khat. Mi tampi takin, thak thanga uh ciate ci hong pang kik uh in ah, vung hoih hong saksak. Tu laitak ah ka huihawm sungah a kipa hi in ah, tua la bang phadiak pen bangzah a teci panna ngah kik ka hiam cih leh, nung in ah Mali ah ka pai, Joshua sem khangnote in ah hun zang ding a hong sam in ka pai a leh Khanan ah ka hun zat ma numei khat in ah teci pang in ah, ka sanggampa hong nusiatna hangin ah lamet bei lua in ah ka kisuihsai sawm in ah, hih la tungtawn in ah, tha ngahna ngah kik hing ci in ah teci hong pang in, tua lo Kawlpi a Sam AG pawlpite in ah zong ki-apna la in ah ka zang nuam uh ci in hong ngen in ah, ki-apna la a zang in ah mi tampi tak Pasian khephung a naihna uh la khat zong hi in ah, Tua lo nung in ah ko kiangah khat mawtaw in ah a ta taih lum ahih tak ciangin tua nu in ah zong hih la tungtawn in ah tha ka na la hi. Pasian in ah ka nuntakna tha hong guan mahmah khat la hong suaksak hi ci-in ah teci panna tampi tak ngah khin in ah tua ka lakhui zong hong pua ing in ah den takteh U Khaipi, Lawm Khaipi mah in ah hong hawmsak hen la USB 10 le CD 10 khawng bek om in ci-in ah tha na na piaksak un cih Jesu min tawh hong thum nuam ing ei. Tha hong piak thak ding khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ziahziah ta hen. Supna hi lo in ah la lamah Topa'n thupha hong piak semsemna hong suaksak ngiat ta hen. Na tu na tate uh ading in ah Topa'n music le la lamah thupha hong piakna suak ngiat ta hen. In ah i thulu pen vanglian Jesu sisan cih guang nuam hang. Israel mite Egypt ah kum 400 le kum 30 sung thaltang in ah om uh a, tua thaltanna panin ah a suahtak nading un ah a pilnate uh suahkhia in hanciam in hi mah taleh ngah zo lo uh hi. A siamnate uh suahkhia in hanciam in ngah zo lo uh a, tua ahih manin ah Pasian in ah a makaipipa uh ahi Moses na na hopih in, Moses aw, Mosi aw, hih Egypt thaltanna panin ah na suahtak nading un ah tuu paubanna nei lo tuu na go ding uh a, a si bang tungah na zut ding uh hi, ci-in ah Pasian in makaipa Moses kiangah na na vaikhak hi. Moses in zong a mite kiangah gen in, tua takteh Pasian in vantung mite hong sam in, Egypt ah ka mite kikona aw ka za hi. A thaltanna uh panin tun suahtakpih ta ding ka hih manin hih bangin na na sem ding uh hi. Inn khat khit inn khat na pai kawikawi ding uh a, bang tungah sisan kizut maw kizut lo cih na en ding uh in, sisan a kizut limlim nak le a sungah omte bangbang bangbang piang taleh bangmah na cih kei ding uh a, sisan a kizut kei limlim nak le a sungah omte bangbang bang piangin hi taleh na thatlum ding uh hi, ci-in ah Pasian in vaikhak hi. Vantung mite zong Egypt ah hong pai pah lianin bang tung hong enin sisan a kizutna innte paisanin a kizut lohna innte thatlum pah ziahziah hi. Tua le mun khatah bang hong piang hiam cih leh bang tungah sisan kizut lo napi-in a sungah omte Pasian phat, Pasian bia, Pasian pahtawi, worship khawng bawl kei, metmauh daw bang khansa kei. Ahih tak ciangah vantung mi in zong hihte worship khawng bawl a, kamtuam pau khawng zong ngah uh ahih takteh bangbang ahi zong bangmah cih kei ning ci, kileh kik sawm hi ci. Tua le Pasian hopih lian, vantung mi nang bang hang tua munah bangmah hih lo a cih leh vantung mi in ah, Topa amau nang hong phat uh hi, nang hong bia uh hi, a gamtat uh zong hoih hi, kamtuam pau zong ngah uh hi, worship zong bawl thei uh hi, ci. Tua le Pasian in, tua ahih leh bang tungah sisan a kizutna ci dong. Bang tungah sisan bel kizut lo hi ci. Tua le Pasian in kong vaikhak khin ve leh bang tungah sisan a kizut kei limlim nak leh bangbang a piang zong thatlum ding kong ci ve leh ci-in, tua lai muna om innkuante gamtat hoih in, gamtat siangtho in hi mah taleh bang tungah sisan zut lo uh ahih manin thahlumna thuak uh hi. Mun khat a pai leuleu. Tua munah bang hong piang hiam cih leh bang tungah sisan zut kei sam napi-in a sunga omte kitawng kisel uh hi ci. Kuama zak lo a kitawng hi zong thu khat lai, a veng a pa mi zak a kitawng ziahziah. Vantung mi in zong hih peuhmah Pasian min daisak ci, thatlum ding a lut lian. Tua le Pasian in vantung mi hopih, vantung mi nang tua bang hih sawm? Topa, amau kitawng kisel uh hi. Tapidaw min daisak hi, nangma min hong daisak hi, a cih leh, tua ahih leh amau bang tungah sisan kizut maw kizut lo ci. Bang tungah bel sisan kizut hi ci. Kong gen khin ve leh bang tungah sisan a kizut limlim nak leh a sungah omte hoih in hoih ta kei leh, gina in gina ta kei leh bangmah cih thei lo ding kong ci ve leh ci-in, tua muna om innkuante siangtho zawhna, hoih zawhna nei lo hi mah taleh bang tungah sisan zut uh ahih manin suahtakna ngah uh hi. Tua sisan pen bang etsakna hiam cih leh Calvary singlamteh tungah a luangkhia Jesu Khazih sisan etsakna hi a, tuni-in tua sisan ka mawhna khempeuh hong sawpsak hi ci-a no pa ahih leh nang hoih maw hoih lo cih kisai lo. Nang kamtuam pau ngah maw ngah lo cih kisai lo. Nang lam thei maw lam thei lo cih kisai lo. Tua sisan upna tawh na belh ahih leh Pasian tanu tapa suak thei na hi hi. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Tua ban kong cih takteh a worship thupi lo a ci hi lo hi. Keimah ngiat worship makai, worship pastor a sem ngiat khat zong hi-in, a kamtuam pau a limzat lua, Ong let khan lo hon khat a om, ana om kei hi. Ahi hang ei worshipna, ei lamna dianna ten gupna ong pia thei lo a, eite gupna i ngah theihna pen Jesu Khazih sisan hang bek hi. Halleluiah. I gennopna sang thuk zaw in Topan ong telsak ta hen. Tua takteh amau Egypt mite, Israel mite Egypt panin ah ong suakta in, San Tuipite ong kanin bang gal sim ding ong nei uh hiam cih leh Jericho a kici kulhpi sim ding ong nei uh hi. Amau zong mihing tha tawh tua Jericho kulhpi pen kihta uh ahih manin thauhlan yim mi nih Joshua in ah na na sawl in, tua thauhlan yim mi nihte Jericho kulhpi sungah ong lut takteh kulh kongcingte, security te na mu ahih manin ong delh pah uh hi. Ong kidelh cih a theih takteh tua thauhlan yite ong tai in ah, kua in ah ong bu hiam cih leh Rahab a kici numei kizuak, numei kihhuai, numei paktatnu in ah ong bu uh hi. Rahab in ah zong tua tegel pen a inn tungah an sulkung kawmah sel Lai Siangtho in ci hi. Tua leh thuneite ong pai in, Rahab aw, na inn ah minam dang nih ong lut hi. Ka mit uh tawh ka mu uh hi, ong khem ken, a cih leh Rahab in, ong lut mah hi. Ahi zong no delh cih a theih takteh kulh kongpi kikhak ma in ah a lap dingin taikhia khin ta hi. Hih lam tawnin pai hi, delh in ahi leuteh pha ding hi uh teh, ci-in ah Rahab in khem in, tua a inn sungah a khem tegel ong suakta hi. Ong suahtak takteh Rahab in ah, ken note i nuntakna ong honkhia ka hih manin, no pen Israel mite na hi uh a, na Pasian un Egypt panin ah bangci bangin ong paikhiatpih a, San Tuipite, Jordan gunte bangci ong kantanpih cih pen ko na thu uh na na zaza khin hi uh. Na Pasian un ah hih Jericho kulhpi zong note khut sungah ong pia ding ahih manin, tua hun takteh kei ong mangngilh kei un, ci-in ah Rahab in ah ngen hi. Tua takteh tua thukan mi nihte in ah, aw, tua ahih leh na padem pauh ah khausan na na khai in. Tua takteh na suahtaksak nop na u, na nau, na meltheih ahi zongin, na pahtak deuh, na kizoppih, na kithuahpih, na pahtak deuh tangval ahi zongin mi om a leh na inn sungah na na sam inla, a zenzen in khausan kikhai lo a, tua na inn sungah omte a si a ahih leh ko tawh kisai lo hi. Ahi zongin ah khausan khai napi in ah, na padem pauh ah khausan khai napi in ah na inn sungah omte a si a ahih leh tua pen ko mawhna hi ding hi. Tua ahih manin ah na padem pauh ah khausan na na khai inla, na suahtaksak nop khempeuh na inn sungah na na sam in, ci-in ah vaikhak hi. Tua leh thukante, thukan mi nihte Joshua kiangah ong kilehkik in ah a vai khempeuh ong gen in, Jericho kulhpi sim dingin ah ong pai uh hi. Ong pai in ah Pasian bangci simsak hiam cih leh, ni khat in khat vei ta kimvel ding ci-in ah kimvel uh hi. Ni khat in khat vei, ni nih in zong khat vei ta kimvel in, ni sagih, sagih vei a kimvel khit uh takteh, khutbeng in pengkul mut in ong ot vua leh tua Jericho kulhpi kicim sihsiah hi. Mihau penpa inn kicim, mipil penpa inn kicim, mihoih penpa inn kicim, thukham zui zo pente inn zong kicim in, ahi zongin a kicim lo inn khat om a, tua pen kua inn hiam cih leh Rahab a kici numei paktatnu inn kicim lo hi. Bang hangin tua numei paktatnu i inn, Rahab i inn kicim lo hiam cih leh, aman a padem pauh ah khausan na na khai hi. Tua khausan pen bang etsakna hiam cih leh, Calvary singlamteh tungah luangkhia Jesu Khazih sisan etsakna hi a. Halleluiah. Tua hangin Rahab inn a kicim lo ahi hi. Tuni in ah nang le kei in ah zong tua Jesu Khazih sisan in ka mawhna khempeuh hong sawpsak hi ci-in upna tawh i belh ahih leh suahtakna ngah ding hi hang. Halleluiah. Jericho khuapi sungah mipil penpa, mihau penpa, mihoih penpa inn kicim napi in Rahab inn a kicip lohna pen padem pauh a khausan hang ahi hi. Tua mah bangin tuni in ah eite in ah zong Calvary singlamteh tungah a luangkhia Jesu Khazih sisan in ka mawhna khempeuh panin hong sawp siang khin hi ci-a upna tawh beel a i san ahih nak leh nang hoih maw hoih lo ci hong ki lo in, hong ki-en lo in suahtakna ngah ding hi hi. Halleluiah. Tua Topa minthanna le pahtawinate tang ngiat ta hen. I siapipa Martin Luther zumkhan sungah thu ngenin Pasian tawh kio in nuamsa mahmah in om laitakin ah dawimangpa Satan laibu sah mahmah khat tawi in ah hong pai hi ci. Martin Luther aw, nang midik hing, mi siangtho hing, vantung tung ding hing na cih hang na mawhna tam mahmah hi. Hih laibu sung en in ci-in ah lemin a etsak leh a nial theih ding khat zong om lo. Martin Luther in mawhna bekbek a laibu dim ah kigelh hi ci. Nial theih ding khat zong om lo. Tua leh Martin Luther in bangci dawn hiam cih leh, dawimangpa Satan aw, mawh mah ing, khial mah ing. Ahi zongin Johan masa lian 1 neu 7na ah, a tapa Jesu Khazih sisan in na mawhna khempeuh hong sawpsiangsak khin ta ci ahih manin, kei Jesu Khazih sisan hangin midik misiangtho hi ing a cih leh dawimangpa lau in taikhia hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Nu le pa, u le naute, mawh mah ni, khial mah ni. Piangthak khin ing ka i cih teh zong i khelhna tampi tak om lai mah inteh. Ahi zongin a tapa Jesu Khazih sisan in ka mawhna hong sawpsak khin ta hi ci a upna tawh na san a i nak leh dawimangpa in nang hong khem zo nawn lo ding hi. Halleluiah. Manpha si tawntung, manpha si tun kei a ding manpha. Tua si hang bek ka kha tawldam, mawhna teng beisak hi. Aw lamdang hi tua sisan luang, gumpa pangpan phulkhia. Vantung dongah la in sanin a manpha bel sisan. Mawhna ka bawl tampi ka thei. Mai zo diam tua zahpi? Tua zahpi ahi hang manpha sin sawp hi. Ahi hang manpha sin sawp. Mawhna teng puakhia hi. Teng puakhia hi. Aw lamdang hi tua sisan luang, gumpa pangpan phulkhia. Vantung dongah la in sanin a manpha bel sisan. Khut bengin tua Topa pahtawi ziahziah ding hiam? Mawhna ka bawl tampi ka thei. Mai zo diam tua zahpi ci hi. Tuni-in mawhna tampi tak bawl kha mah ding hi hang. Khelhna tampi tak nei kha mah ding hi hang. Ahi zongin tua manpha sin a vekpi in sawp siang khin ta hi. Jesu sisan a vekpi in siangsak khin ta hi. Halleluiah. A tangtawpna bang ci hiam cih leh, a cimawh lungsim le pumpi si ding hana a lum zongin lungmuang takin kei ka si ding ci hi. Bang hang hiam cih leh tua manpha sisan hang ci hi. Tuni-in i pumpi i lungsim pen cimawh in patau thei den hi. Bang hang hiam cih leh mawhna i bawlkhak takteh, aw kei mawhna bawlkha, vangam ka tung mawk tam ci-in hong patausak thei den hi. Ahi zongin tua a cimawh lungsim le pumpi si dingin hana a lum zongin lungmuang takin kei ka lum ding ci. Bang hang hiam cih leh Jesu Khazih sisan ka mawhna hong sawpsak hi ci-a a up man hi zen ahi ve. Halleluiah. Japan gal lai-in ah, Japan te in ah sehnel gamah gal hong do takteh sakol tawh gal do uh hi ci. Tua leh sakolte i a nek ding lopa pen sehnel gamah a hing om lo in a keu bekbek om ahih tak cianga a sakolte uh gilkial lua in ah gawng tektek hi ci. Tua leh amau zong zumpite uh phungset in ah hopih, i sakolte gilkial lua hi, an ding uh hong puak un ci-in ah hopih hi. A zumpite in zong aw hi hen o ci-in ah helicopter khat lengsak in ah van lom khat puak khiat uh hi ci. Tua leh amau zong phauh in ah a et vua leh a sungah sakol an om lo in ah nika miatman bekbek om hi ci. Amau zong heh lua, bang ci dan, sakol an ding kong vaikhak ve vua leh bang hang nika miatman hong puak na hi vua ci. Na theih loh man uh hi, tua nika miatmante sakol na na bulhsak un ci hi ci. Tua leh tua nika miatmante sakol a bulhsak vua leh a bulh khit uh tak ciang sakolte in ah lopa a keu lipliap teng pen a hing dildial a mu in ah nek cihtak a ne in a thau dim kik hi ci. A taktakin tua sehnel gamah lopa a hing om hi lo in a keu bekbek om ahi ve. Bang hang a hing a mu hiam cih leh nika mitman a bulh uh takteh a hing a mu hi. Tua mah bangin nang le kei in i hih leh mihoih hi loin mawhna tawh khelhna tawh kidimte hi hang. Ahi zongin Pa Pasian in a Tapa Jesu Khazih sisan tawh hong et takteh a hoih lopi hoih a hong mu hi. A dik lopi dik a hong mu hi. A siangtho lopi a siangtho a hong mu ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei hoih mana gupna a ngah hi kei a, ei siangtho mana gupna a ngah hi kei a, Jesu Khazih sisan tawh Pa Pasian hong et takteh a hoih lopi hoih a hong mu, a hoih a hong sang, a it bang lopi a it bang a hong sang i Pa Pasian ahi hi. Tuni in leitung mit tawh na ki-et leh hoihna, siangthona, phatna nei kisa ngei lo ding hi teh. Ahi zongin Jesu si tawh ki-en le teh, aw, Pasian it penpen ka hi cih kiphawk ding hi teh. Halleluiah. Tuni in tua Jesu sisan beel ngiat ding hi hang. Eite hoihna tawh gupna ngah zo ngei lo ding hi hang. Eite hoihna tawh gupna ngah zo lo ding i hih manin Jesu hih leitungah hong pai ahi hi. Zaninah khangnote tawh na na gen hi ung. Jesu hih leitungah hong paina pen mihoih, mipil, mipha, mihoihte a zong dingah hong pai hi lo a, mawhneite a zong dingah hong pai Jesu hi. Halleluiah. Mawhneite a suaktasak nuamah hong pai Jesu ahi hi. Tua Topa minthanna le pahtawinate tang ngiat ta hen. Khatvei lai-inah tangval a migi mahmah khat om hi ci. A lawmte tawh a kikholh a leh a lawmte inah phe kimawl ding mi khat kitangsam hi. Hehpihna tawh hong kihel in cinah zawn uh hi ci. Tua leh amah zong micinsakna cinah kihel inah a kimawl vua leh kitelkhial inah a lawmte khat aman thatlum kha hi ci. Tua midik mahmah tangval pan thatlum kha. Tua hi tak cianga thuneite inah thong innah khum pah lian. A khuapihte inah theih tak cianga ka laihsai. Paupu pen a khutkhial kha pak hi, amah pen a nunnem mahmah, migi mahmah hi ci a kumpipa kiangah thumsak hi ci. Tua leh kumpipa in zong, aw, tua bang ahih leh cinah paupu suaktasak dinginah lai khat gelh inah khohpuan khat silh in a ip sungah guang inah thong innah hong pai hi ci. Paupu thong innah hong pai inah, paupu aw, lungdamna thu hong gen nuam ing cinah a ngelh leh paupu inah kingah lo hi. Deninah lungdamna thu, Pasian thu gen nuam evangelist hon khat hong pai in, tuate zong hawlkhia khin ta hi. Nang in hong gen ding lungdamna thu zong za nuam lo hi, paikhia in cinah sawl hi ci. Hi lo hi, na lungdam mahmah nading thu hi, hong gensak in cinah kumpipa inah ngen hi. Paupu inah paikhia mengmeng in, na paikhiat kei leh thong kongcingte ka sam ding a hong vuasak ding hi ing ci ahih manin kumpipa inah, tua hi leh nang deihtelna hi hen o cinah kumpipa paikhia hi. A paikhiat khit takteh thong kongcingpa hong pai in paupu kiangah, paupu aw, denah hong paipa pen kumpipa hi ven a cih leh, aw, kumpipa maw ci, hi ven ci ne, aman na suahtak nading lai zong ip sungah guangah hong pai ahi ve ci. Ka laihsai, tua ding ka saktakin ken Pasian nasem khat peuh sa a hawlkhia hi veng, hong sapsak kik un cinah a nget takteh kumpipa sapsak. A sap kik vua leh kumpipa inah ken hun ngah nawn lo hi, ka hun om nawn lo hi cin kumpipa pai zo nawn lo hi. Tua ahih manin tua paupu pen khuapi laizangah kikhailum dinginah hong kipaipih hi. Mimawhte khuapi laizangah kikhailum ahih manin khuapi laizangah kipuak inah, tua takteh media tenah, paupu aw, nang den takteh kikhailum ding ci leng, na kikhailum ma-in gen nop na nei hiam cinah interview dong uh hi. Tua paupu inah, nei mah ing, kei den takteh kikhailumna pen ka mawhna hang hi lo hi. Bang hang hiam cih leh ka mawhna maisak inah kumpipa ka thong innah hong pai in, ahi zongin ken awlmawh loin, thudon loin kivasak lo kha ka hih manin, letkhan lo ka hih manin ka mawhna pen kumpipa in hong maisak khin a, tua ahih manin den takteh kei kikhailum nading pen ka mawhna hang hi lo a, ka mawh ma-in na thu ka thudon loh manin kei a kikhailum ding hi ing, na na ci hi. Tua bang ngeingei in leitung mite mawhna khempeuh Jesu Khazih in Calvary singlamteh tungah pua khin ta hi. Halleluiah. Siangsak khin ta hi. Beisak khin ta hi. Halleluiah. Johan lian 1 a neu 29na sung bang ci hiam cih leh, leitung mawhna puakhia Pasian Tuuno ci hi. Leitung mi hehpihna tawh i khangno zilo guk khawng nong paisak thei uh dia. Khutbetna tawh muaksak vua leh guk khawng pai ang kahto vua leh. Ok, a gualte ang pai ziau vua leh hi takah. Ok, a manlang zaw deuh. Leng sese vua leh hehpihna tawh. Thum khawng hong pai lai vua le maw. Ok, amau teng pen leitung mi, leitung mi ci-in ah hiah hong kigualsak vua maw, hehpihna tawh. Nih khawng pai lai vua maw. Hiah i sanggamnu pen leitung mi lakah amah pen bangte ci ding hiam cih leh Muslimte ci ni. Amah pen Muslimte. Hiah siamahnu pen Mangkangte ci ni maw. Mangkangte hi-in ah Christian biakna a bia. I sanggamnu pen Buddhistte maw, Kawlte ci ni. Tua takteh i sanggamnu pen Hindute ci ni maw. I sanggampa bel Zomite hi-in ah Laipiante ci ni maw. Hiah i sanggamnu pen Jesu Khazih danin ah tuat ni. Tua hi-in ah Jesu Khazih in Calvary singlamteh tungah leitung mite i mawhna hong puaksak ci hi. Halleluiah. Leitung mi, hiah na pen bang hi pai? Muslimte in ah mawhna nei hi. Hih tissue pen mawhna in tuat ni. Christiante in zong leitung mi ahih man mawhna nei hi. Buddhistte in zong mawhna nei. Hindute in zong mawhna nei. Zomi pa Laipiante in zong mawhna nei hi. Tua hi-in ah leitung mite in ah khut sung vuah mawhna nei ciat uh hi. Tua pen, tua mawhna khempeuh kuan pua hiam cih leh Jesu Khazih in pua hi. Tua mawhna tissue teng khempeuh hong la dih aw leh. A vekin, a vekin va la uh. Ok. Tun mawhna khempeuh kua tung tunga leh Jesu tungah tung khin ta hi. Tua ahih manin hih Muslim nun mawhna nei lai na? Nei nawn lo. Christian in mawhna nei lai na? Buddhist ten mawhna nei lai na? Hindu ten nei nawn lo. Laipianpa ne nei lai dia? Nei nawn lo. Bang hang hiam cih leh Jesu in leitung mawhna khempeuh a vekpi in pua khin ta hi. A tapa Jesu Khazih sisan in i mawhna khempeuh hong siangsak khin ta ci hi. Halleluiah. Laipian ten zong mawhna nei tuan lo. Christian ten zong nei lo. Muslim ten zong nei lo hi. Ahi hang amau teng pen vantung tung thei nai lo ahi ve. Bang hi kisam hiam cih leh Jesu Khazih sisan ka mawhna khempeuh hong puaksak in, a sisan tawh ka mawhna khempeuh hong sawpsak hi ci-a a up leh a up phetin a mawhna a mai pah hi ta ahi ve. Halleluiah. Gupna a ngah hi pah ahi ve. Halleluiah. A mawhna uh bel mai khin ta. Jesu in leitung mi khempeuh nang mawhna zong a vekpi in pua khin, sawp khin ta hi. Tua hi leh bangci gupna ngah thei ding? Upna tawh la a na san leh bek nang gupna ngah thei hi teh. Halleluiah. I gennopna tawh Topa in hong hopih ngiat ta hen. Tua ahih manin Laipiante mawhna zong Jesu in pua hi. Buddhist te mawhna zong pua hi. Christian te mawhna zong pua hi. Muslim te mawhna zong pua hi. En pen Christian te a bek a pua ding sa thei hiam? Jesu in mawhna a puak pen leitung mi khempeuh, biakna bak, lumiu bak ta mayui mi khempeuh i mawhna Jesu in Calvary singlamteh tawh a pua ahi hi. Halleluiah. Tua hi leh kuaten gupna ngah ding? Upna tawh la a sangten gupna ngah ding hi. Halleluiah. Ama hoihna hang hi lo. Jesu Khazih sisan hangin Pasian in hong et takteh, Jesu Khazih sisan i belh takteh, hoih maw hoih lo ci hong ki-en nawn lo hi. Halleluiah. Dena i gen Egypt a omte bang tua sisan zut maw zut lo cih bek ki-en a, tua inn pen Egypt te inn maw, Christian, banga Israel te i inn maw cih a sung kisit lo hi. A sunga omte gamtat hoih maw, gamtat hoih lo maw cih kisit lo hi. Bang tua sisan zut maw zut lo cih bek kisit hi. Halleluiah. Tua mah bangin Jesu Khazih in zong nang a kua mi cih hong sit lo a, nang gamtat hoih maw hoih lo cih hong sit lo a, Jesu Khazih sisan upna tawh beel maw beel lo cih bekin thu hong khen ding hi. Halleluiah. En bel a gamtat hoih zote bek vantung tung ding sa hi hang. Tuni in piangthak khin ing na cih takte zong mawhna khelhna tampi tak a nei lai hi teh. Na pianthak khit takte zong na mawhna tam lua mahmah lai hi. Ei hoihna hanga gupna a ngah ding hi leng vantung i tun loh ding dan Jesu Khazih sisan hang bek hi. Halleluiah. Tua Jesu Khazih sisan tawh Pa Pasian hong et takte a hoih lopi hoih a hong mu hi zaw hi. Halleluiah. Ken khi hong tu ken hoihna khi sa. Lungdam ei le, men tami te. Khutbetna tawh pahtawi ni. Ken hoihna khat zong ka nei lo, Jesu Khrist hoihna kawpi-in, amah vang a dik a simin ka om lel hi. Aw tu-in zong, aw tu-in zong hoihna ka nei lo, ka hihna zong mi khial lel ka hi. Khrist vang a siangtho, Khrist vang a hoih ka hi lel hi. Khrist hoihna kei a ahi ta, a siangthona kei a ahi ta, a hihna a hon neisak a, a hong pom ta. Tuna lau ding ka nei nawn lo, a huang a muangin ka om. Khrist hoihna le siangthona kei a ahi ta. Khutbeng Topa pahtawi ziahziah ni ei. Tuna lau ding ka nei nawn lo a cih takteh, mawhna bawl thei nawn vet kei ning a ci hi lo hi. Khial ngei nawn kei ning a ci lo hi. Ka khelh khak hun om phial mah inteh, mawhna ka bawl khak hun om mah inteh, ahi zongin Khrist hoihna in, Khrist hoihna kei a hi khin ta ahih manin tuna launa ka nei nawn lo a ci ngam ahi hi. Halleluiah. Jesu Khazih sisan a belh manin tuna launa ka nei nawn lo a ci ngam ahi hi. Halleluiah. Hoih zo den ta ning, mawhna bawl thei nawn vet kei ning ci a, launa ka nei nawn lo a ci hi lo a, Jesu Khazih sisan in kei hong tuam khin ta ahih manin launa ka nei nawn lo a ci ngam hi zaw hi. Halleluiah. En pen Jesu Khazih Gumpa Honpa i san takteh mawhna i bawl lai leh hell kici pahpah thei hi hang. Van le hell ah kileh ziahziahsak thei hi hang. Pasian hong hehpihna le hong gupkhiatna pen tua bang hi lo hi. Halleluiah. Mi khempeuh ama sisan tawh hong sawpsiang i Topa ahi hi. Tua hong sawpsiangna pen denin ah la sa hi hang. Gan kigo sisan buaknate in kum khat sung mawhna mai a, maisak zo a, ahi zong Jesu sisan in a tawntung ka mawhna hong maisak ci-in la in sa hi hang. Halleluiah. Ganhingte nangawnin kum khat sung mawhmaina hong pia zo hi cih um i hih leh, Jesu Khazih sisan in a tawntung mawhmaina hong pia zo hi cih um zawhna tha Topa in tuni-in hong guan ngiat ta hen. Halleluiah. Jesu Khazih sisan in a tawntung mawhmaina hong pia zo hi. Halleluiah. Ganhing site in kum khat sung mawhmaina hong pia zo cih i up zawh a ahih leh, Jesu si in a tawntung mawhmaina hong pia zo cih a um zo zaw lai dingin Topa in mimal kim hong hehpih ngiat ta hen. Tua Jesu Khazih sisan hangin a hoih lopi hoih a simte i hi hi. A dik lopi dik a simte i hi hi. A siangtho lopi mah siangtho a simte i hi hi. En la in sa napi in khat veivei takteh um khol lo thei hi hang. Bangin ka mawh sawpsiang thei? Bang dang hi lo Jesu si. Mawhmaisak bang dang hi lo, bang dang hi lo Jesu si. A pha ka bawl hang hi lo, bang dang hi lo Jesu si ci-in la sa hi hang. Ahi zongin khat veivei takteh mawhna khatpeuh i bawl khak takteh hell a tung ding pahpah in ah Pasian thu kigen kha thei hi hang. Khelhna khatpeuh i bawl takteh hell a tung ding danin ah kingaihsun, ahih kei leh tua danin kilh kha thei hi hang. Jesu Khazih sisan hangin a tawntung mawhmaina a ngahte hi hang. Ei hoihna hang hi lo hi. Halleluiah. Bangin, eu deuh dia, F khawng. Bangin ka mawh sawpsiang thei? Bang dang hi lo Jesu si hi. Bangin hong damsak kik thei? Bang dang hi lo Jesu si hi. Manpha hi hong luang si, vuk bang hong mosak si, tui dang a thei kei hi. Bang dang hi lo Jesu si ka sianna ding hi ka mu. Ka sianna ding hi ka mu. Bang dang hi lo Jesu si ka mawhna kiphel nang thu. Phel nang thu. Bang dang hi lo Jesu si manpha hi hong luang si. Pha hi hong luang si. Vuk bang hong lusak si tui dang ka thei kei hi. Bang dang hi lo Jesu si mawh maisak bang dang hi lo. Mawh maisak bang dang hi lo. Bang dang hi lo Jesu si a pha ka bawl hang hi lo. Ka bawl hang hi lo. Bang dang hi lo Jesu si manpha hi hong luang si. Pha hi hong luang si. Vuk bang hong lusak si tui dang ka thei kei hi. Bang dang hi lo Jesu si kei lam etna lungnopna. Kei lam etna lungnopna. Bang dang hi lo Jesu si kei in dikna ka ngahna. Dikna ka ngahna. Bang dang hi lo Jesu si manpha hi hong luang si. Manpha hi hong luang si. Vuk bang hong lusak si tui dang ka thei kei hi. Bang dang hi lo Jesu si. Khut bengin tua sisan pahtawi ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Tuni in tua sisan in i mawhna khempeuh hong sawp siangsak khin ta hi. Halleluiah. Nang hoih maw hoih lo cih hong ki-en lo a, Jesu Khazih sisan beel maw beel lo cih hong ki-en hi. Tuni in na mawhna bangzah in a tam kha hiam? Na khelhna bangzah in a tam kha hiam? Rahab a kici numei kizuak, a mawhte lakah a mawh pennu, a khialte lakah a khial pennu Rahab i mawhna nangawn Jesu sisan ahi khausan a muh takteh suahtakna a ngah mah bangin, Rahab nangawn i mawhna Pasian in maisak zo ahih leh tuni in nang i mawhna Pasian simtak sa lo hi. Halleluiah. Jesu sisan beel in na hih nak leh nang i mawhna Pasian in simtak sa lo hi. Halleluiah. Rahab nangawn a mawh maisak zo, a mawh maisak ngam i Pa Pasian in tuni in Jesu sisan na belh nak a, tua sisan ka mawhna khempeuh hong sawpsak hi ci-a upna tawh na san ahih nak leh nang zong midik misiangtho a tang na hi hi. Halleluiah. Tua sisan in i mawhna khempeuh hong sawp siangsak khin ta hi.